Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче ӳсӗм тӑвасси мӗнле ӑратпа ӗҫленинчен, ун тасалӑхӗнчен нумай килет. Шупашкар районӗнчи Альдеевская агрофирмӑра ҫакна тӗпе хураҫҫӗ. Нумай пулмасть кунта Галштински ӑратлӑ ӗнесене кӳрсе килнӗ. Агрофирма витисенче ҫутӑ та таса, ӗнесен умӗнчен тутлӑхлӑ апат татӑлмасть. Хальхи технологисене те ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Альдеевская ӑратлӑ выльӑх ӗрчетекен хуҫалӑх. Кашни ӗнен хӑйӗн йӑх паспорчӗ пур. Икӗ уйӑх каялла вара агрофирма Германирен 34 пушмак пӑру кӳрсе килнӗ. Хӑйсене аван туяҫҫӗ, хӑнӑхрӗҫ, теҫҫӗ вӗсем пирки хуҫалӑхра. Голштинский порода. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗсем сӗт нумай параҫҫӗ. 12 пинтен пуҫласа 14 пин таран. Выльӑхсен генофондне лайӑхлатас, сӑвӑма ӳстерсе пырас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхра. Ӗнесене искусственнӑй майпа пӗтӗлентерни ҫакна тума пулӑшать те. Татьяна Майорова осеменатор хӑшне хӑҫан чуптарнине йӑлтах ҫырса шута илсе пырать. Паян та акӑ ӗнене пӗтӗлентермелли вӑхӑчӗ ҫитнӗ. Вӑкӑр вӑрлӑхне азот шӗвекӗ тултарнӑ ятарлӑ савӑтра 196 градус сивӗре упраҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Енри тата Мускаври племзаводсенчен илсе килеҫҫӗ. Ӗнене искусственнӑй майпа пӗтӗлентернин ырӑ енӗ сахал мар. Ҫакӑ выльӑха тӗрлӗ чир-чӗр ересрен сыхлать, сывӑ йӑх илме май парать. Ҫак чуптарнӑ вӑхӑтпа пӗтӗленсе юлсассӑн тепӗр 9 уйӑхран пӑрламалла ун. Вӑл вара тӑваттӑмӗш пӑру амӑшӗ пулать. Халь ҫамрӑк вӑл, пӗтӗленсе юлмалла ман шутпа. Эпир ӗнесене, пушмак пӑрусене пуҫланӑранпах, ӗҫлеме пуҫланӑранпах, 2007 ҫултанпах искусственнӑй меслетпе пӗтӗлентеретпӗр. 8 тонна ытла сӑвапӑр, но ытларах илесшӗн тата 12 тонна илесшӗн, 13 тонна пулмалла шанасшӑн пӗр виҫ-тӑват ҫултан. Ну, 9 илсессӗн те юрать 10. Ӳстерсе пымалла пирӗн хамӑр продуктивностьсене. Сӑвӑма ӳстерсе пырассинче выльӑха мӗнпе тӑрантарни те пӗлтерӗшлӗ. Агрофирмӑра ӗнесене хӑшӗ мӗн чухлӗ сӗт антарнине кура тӗрлӗ ушкӑна пайланӑ. Паллах, рацион та расна. Ӗнесене эпир ҫитеретпӗр хамӑр туса илнӗ апатсемпеле. Кукурузный силос пур пирӗн тӑватпӑр эпир, люцерновый сенаж тӑватпӑр, тыррине те хамӑр туса илетпӗр, уттине те хамӑр тӑватпӑр. Кукурузӑна апата выльӑхсене ҫитере пуҫланӑранпа пирӗн ӗнесем сӗт ӳстерчӗҫ. 28-та 5 литр пӗр ӗнерен суса илетпӗр кунне. Республикӑра ӑратлӑ мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетекен 6 завод тата 10 репродуктор шутланса тӑрать. Ҫавӑн пекех сысна, качака, лаша, пулӑ, чӑх-чӗп ӗрчетекенсем пур. Ҫак предприятисене пулӑшас тесе племенной хуҫалӑхсене те пӗрне республикӑра кӑҫал пӑхса хӑварнӑ тӗрлӗ бюджетсенчен 93 миллион тенкӗне яхӑн укҫа. Ку вӑл ӗнтӗ ҫак маточный поголовье те пӗрепӗр ҫавна сыхласа хӑварнӑ хуҫалӑхсене пама, унсӑр пуҫне ҫак ӑратлӑ ӗне выльӑх е ытти выльӑх илсен на условную голову те пӗрепӗр куҫарса ҫам пек хуҫалӑхсене тавӑрса паратпӑр. Унсӑр пуҫне ӑратлӑ вӑкӑрсен вӑрлӑхне илсен тавӑрса паратпӑр укҫине. Альдеевская агрофирма вара ҫакӑнпа кӑна лӑпланса ларасшӑн мар. Тӗллевӗсем унӑн пысӑк. Выльӑх пуҫне ӳстерсе пынине кура ҫитес ҫул ҫӗнӗ ферма тума палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Виктор Степанов.